nimupange mudefire neza nk'ingabo ziyanyene nk'ingabo ntihagire umuntu azosaba kuvyitwaza bibonera kwezi igira ikarashi. Nasubiriye kubaramutsa no kubahereza akaze mwese banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira inkuru n'ibiganiro dutambutsa kuri no shene yanyu harino yacu ya YouTube Shiramatsiko TV kuri igenekerezo rya 27 z'ukwezi k'umunani umwaka wa 2026 tugiye kubageza ko amakuru yihutirwa cane ahejeje kudushikira ku biba biriko birabera ngaha mu gihugu c'u Burundi. Muri kano kanya turaza kugaruka ku inyinyurana riri hagati ya Ndayishimiye ndetse n'abandi bategetsi, aho none tuza kwibanda ku inyinyurana iri hagati y'umukuru w'igihugu ndetse n'umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Bamwe bati iyo hageze kurwanya umwansi abadede barashigikirana, ariko nanone nabo ubwabo baba bariko bararwana aho nk'inzu iriko irasha. Wabona Reveriyano Ndikuriyo ariko aritakumba ntiyamenye yuko ariko anyinyurana n'umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye ku rugero bose bariko barabona muri kino gihe. Amakuru ariko aradushikira umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD na Reveriyano Ndikuriyo umucanwa uriko uraka. Bamwe bariko baribaza hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo, ninde mutegetsi akomeye, ninde ayobora uwundi, ninde ashobora gutwara undi. Muri kano kanya turaza kugaruka ku makuru ahambaye cane ariko aravugwa kuri aba bagabo babiri bisa nkaho babandanya gusharirikana mu gihe umwe wese yagiye ananirwa no gukura uwundi. Reveriyano Ndikuriyo yaripanze ndetse arapanga n'imbonerakure kugira ngo arabe yuko yashira ku ruhande Perezida Evariste Ndayishimiye. Ndayishimiye yaciye abimenya binyuze mu iperereza ryiwe. Kuri ubu ngubu Reveriyano Ndikuriyo asa n'uwambuwe inguvu, ariko nanone aracyadadaza. Muri kano kanya turaza kuraba ibiriko biraba hagati y'abo bategetsi babiri b'u Burundi, umwe ahanganye n'undi. Ni mu gihe mu Burundi hasanzwe hari ibibazo bikomeye cane ndetse n'icuka kibi c'intambara kibandanije gututumba, aho nyine ngo hari icuka c'intambara abadede baraja hamwe kugira ngo barwanirize umwansi hamwe, ariko nanone igishobora gutuma batabishobora nuko ubwabo nabo ubwabo bataba bumvikana. Ngo CNDD-FDD isigaye ironka 100% mu matora kubera n'abarongoye imigambwe itavuga rumwe na Ndayishimiye batora CNDD-FDD. Mukuru wa CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo aherutse gusigurira ko igituma CNDD-FDD itsinda 100% ari ukubera uyu mugambwe ari uw'abenegihugu. Kubwiwe ngo niyo mpamvu atsinda 100% kuko ni abenegihugu batora umugambwe wabo. Mu yandi majambo, Ndikuriyo yashatse ko abamwumviriza batahura ko ubu abarundi bose basigaye ari abadede. Uyo mugumyabanga Ndikuriyo yabandanije yishongora abeshuza avuga ko amatora ya 2025 yibwe. Ndikuriyo yagiriye ko abeshuza bimwe mu bimenyetso bimaze gushikirizwa n'abanyepolitike berekana ko CNDD-FDD yivye ayo matora. Akarorero ni imyidogo y'abakuru b'imigambwe itavuga rumwe na CNDD-FDD bavuga ko aho batoreye ubwabo basanze baronse ubusa. Iki ni ikimenyetso kinakomeye cane, ariko Reveriyano Ndikuriyo yagitangize ko inyishu igoyagoya. Ntivyumvikana ingene umukuru w'umugambwe kanaka yosanga umugambwe wiwe waronse ubusa ku biro wenyene yatoreyeko, kandi akaba azi neza ko yatoye umugambwe wiwe asanzwe arongoye. Reveriyano Ndikuriyo mu mvugo yumvikanamwo amanyanga yavuze ko abavuga ivyo bataba batoye imigambwe yabo ahubwo baba batoye CNDD-FDD. Inyishu irababaje mu gihugu kigeze ahatemba nk'aho Burundi bugeze. Iyi ni inyishu yo gukokeza intambara, kandi Ndikuriyo azomenya ko yariko ararazirana umunsi umwotsi uzoba uriko ufumba umudugira ko muzo yambaye.
Mu kuyica umurya Ndikuriyo yavuze ko aho bigeze abanyagihugu bo mu mazone yose ari abasendede FDD. Hano yatanze akarorero ko zone yamutangaje mu gusanga hari umugabo umwe gusa yanse kwinjira muri sendede FDD, ariko naho nyene akavuga ko umukenyezi n'abana b'ico gipinga bobo bari muri sendede FDD. Mu ncambake Ndikuriyo yatangaje ko busuma buvugwa mu matora yo mu mwaka wa 2025 uheze nyine abavuga gutyo ko ari ibinyoma batangaza. Twibutse yuko insiguro yatanze nuko sendede FDD itsinda 100% kubera n'ibiharuro akura mu mazone agize igihugu vyerekana ko abanyagihugu bose ari abadede. Mbere kugira ngo Ndikuriyo yerekane ko sendede FDD ikomezwe cane kurusha uko yahora, ngo hagiye gushingwa urundi rwego rutarahora rubaho muri sendede FDD. Ubu ngo buri rugo rugizwe n'umugabo n'umugore hagiye kubaho urwego rwa sendede FDD. Umukuru wa sendede FDD mu rugo niwe azopanga abo mu rugo. Ndikuriyo asa n'urazirana ku murango ahagaze. Kuba Ndikuriyo adendekeranya ko sendede FDD ikundwa n'abarundi bose bigatuma bayitora 100% ni igitutsi ku Burundi, no kuba yubahuka kwambika urubwa abakuru b'imigambwe batavuga rumwe ko basanga baronse ubusa aho batoreye kubera baba batoye sendede FDD. ni nko kuravuta ku murango riva. Bwa bundi Perezida Paul Kagame ntarira busema ko kuko Ndikuriyo na Ndayishimiye ntibazi gutandukanya ivyo baraye barota hamwe n'ibitari indoto. Hari utubazo umuntu yobaza Reverend Ndikuriyo kandi abamushikira umutubarize uku: ni kuki sendede FDD yakunzwe n'abarundi bose muri 2025 mu gihe kuva ishika ku butegetsi atari bwigere itsinda 100%? Ubu rero ushaka kuvuga ko ari cyo gihe sendede FDD iriko irongereza umurindi wo gukora ivyiza. Mbega bigenda gute ngo sendede FDD ibe ikundwa n'abarundi bose ariko mukarungika imbonerakure mu tuzu twitora kurereka ko abagumyabanga batora sendede FDD? Ni kuki mufise amakuru ko sendede FDD ikundwa n'abarundi bose ariko mukarengwa ko agatogwasa atokitoza? Ni kuki sendede FDD itinya seneri ya Gatongwasa kandi muvuga ko muhagaze neza? Mbega ni kuki uvuga ko sendede FDD ikundwa n'abarundi bose ariko hakaba hari amakuru avuga ko umukuru w'igihugu ahari afise ubwoba ko hari ibihangange byo muri sendede FDD bishobora kumubera ifuro ry'igiti mu matora yamaze kwigenamwo mwibanga nk'umukandida? Aya makuru arahambaye cane. N'uyu Ndikuriyo ariko aravuga ibi ariko arakekwa, ariko nanone ariko arakora ibitandukanye n'ibiriko birakekwa, aho amakuru dukura amasoko yacu umubondo Ndayishimiye yakagombye kubacungira hafi Ndikuriyo arimwo. Mu ntango twari twababwiye ukugene Ndikuriyo ariko aranyinyurana bikomeye cane na Ndayishimiye, ariko ngo abadede iyo bageze kurwanya umwansi baja hamwe bakamugwanya bivuye inyuma. Tubibutse yuko naho umukuru w'umugambwe sendede FDD Ndikuriyo ahakana ko atabusuma bwabaye mu matora aheruka, sivyo namba. Amatora yaribwe izuba riva, kanatsinda n'insiguro Ndikuriyo atanga zizifashe na gato. Amatora yarabayemwo ubusuma butari bumenyerewe mu gihugu kuko ryabaye irya mbere aho abanyagihugu basangwa mu tuzu twitora bagategekwa kugema igikumu kuri sendede FDD.
amatora yari ateye ubwoba kuko n'abanywanyi ba CNDD-FDD bareretswe bidasanzwe kugira ngo ntibahave batora iyindi migambwe. Hari n'ibiro vy'itora bivugwa ko imbonerakure zabanza kuzuza amakarita y'itora mu masandugu imbere y'uko ibiro vyugururwa icese, handi naho bivugwa ko wasanga hari imbonerakure zitora akarenga rimwe ataco zinona. Bivugwa ko Ndayishimiye yateguye ubwo busuma bwo ku rwego rwo hejuru kubera ubwoba budasanzwe. Umukuru w'igihugu yari asanganywe amakuru y'iperereza ry'igisoda JIDE yari yaramuburiye ko ari hamwe yohiganwa na Rwasa ataco yohanovye, mbere ko no kwiba amatora vyomutaye kuw'amazi. Nico gituma umukuru w'igihugu Ndayishimiye yaciye akora ibishoboka byose kugira ngo Agatongwasa yigizwe kure y'amatora uko vyagenze. Ariko n'ubundi amakenga ntiyamuhezemwo. Ndayishimiye ko yagumye yicura ko abarundi bashobora kuvugana mw'ibanga bakitorera umuntu Ndayishimiye atari yiteze. Nico gituma rero imbonerakure zategetswe guherekeza abatora zikabereka aho bategerezwa kugema igikumu. Kadundura n'abanywanyi ba CNDD-FDD barategetswe ko koko bariko bagema igikumo ku nkona. Ubwoba Ndayishimiye afise buva kuri raporo y'igisoda n'abamuburiye ko n'abanywanyi ba CNDD-FDD bari biteguriye guhunda amajwi iyindi migambwe itari CNDD-FDD. Wumvirije inyishu za Reveriyani Ndikuriyo biratangaje kumva adendekeranya ko abakuru b'imigambwe atavuga rumwe na CNDD-FDD nabo batoye CNDD-FDD. Burya iyaba CNDD-FDD itwarwa n'umugabo yujuje ubwenge n'ubuntu, abakuru b'imigambwe itavuga rumwe na CNDD-FDD babajije igituma baronse ubusa aho bonyene ubwabo batoreye. Aba aca amaramara ahogora. Reveriyani we isoni zaramuvuyeko kuko arubahuka akadendekeranya ko abo bakuru b'imigambwe batoye CNDD-FDD. Mugani wa Paul Kagame, indwara ya Ndayishimiye yo kwibaza ko ivyo yaraye arota bica biba, ni nayo Reveriyani Ndikuriyo yamwanduyeko. Izi mvugo za Reveriyani Ndikuriyo naho azivuga yishongora ataco yinona, arakwiye gutahura ko zisambura. Kubahuka kuvuga ko abarundi bose ari abadede ni gutera umwaku abarundi basanzwe bigorewe ay'ikivumvu n'ibiriko biraba. Muribuka ibiriko biraba muri kino gihe, kudomekwa kw'amasoko yaragiriye akamaro kanini cane abanyagihugu, aho ibidandazwa vyinshi bisha maze abana benshi bakava mu mashuri kuko bene bo baba bahombeshejwe n'ayo masoko nyine bari basanzwe bakuramwo ivyo barihira abana ku mashuri ndetse n'ibibatunga. Kuri ubu ngubu ishava akaba ari ryinshi ku barundi. Bamwe n'abandi mwafatira ko akarorero ni gute umurundi agowe n'ubu buzima buri mu Burundi muri kano kanya ashobora kuba yahitamwo abamuteza ivyo bibazo akaba ari bo ashira imbere. Ibi ngibi ni ibinyoma bikomeye cane Reveriyani Ndikuriyo agenda arabesha. Tugarutse kuri aya makuru twari twabwiye mu ntango, kunyinyurana kuri hagati ya Reveriyani Ndikuriyo ndetse na Perezida Evariste Ndayishimiye, makuru twakuye mu masoko yacu ariko ataremezwa neza nuko Reveriyani Ndikuriyo yoba afise uruhara rukomeye cane mu kudomekwa kw'amasoko, kuko ngo bagira ngo bankishe Ndayishimiye abagumyabanga maze bose bamuveko. Ivyo bizagaragarire umusaruro wavyo muri 2027 aho Ndayishimiye azoba ariko aratorerwa kuba umukuru w'igihugu c'u Burundi. None ni iki kinyegeje inyuma y'imvugo Reveriyani Ndikuriyo zidasanzwe agize imisi arakoresha? Hari amakuru avuga yuko rero Ndayishimiye agomba kurya rimenge muri kino gihe kuko abamurwanya ntabazi, kuko abenshi nabo begeranye
twarabwiye ukugene Umuharede Tabara abenshi ngo bari mu Burundi kandi bari no mu butegetsi mugira ngo turabesha, ariko igihe kirageze ko abarundi bo kwikangura bakamenya ukuri kubiriko birabera muri iki gihugu, kandi turaza no kubabwira ibindi byinshi cyane biba biriko biravugwa. Bivyiza nivyo ndabipfurije.